Matindog po kita para sa novena ni Saint Padre Pio. As we chant our prayer with lasting faith, bless, O Saint, the gift of grace. For thy precious life which in joy I bear, menace man, or saint his fair. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sights, to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we lift our hearts, happy voices call, brimming grace like pristine dawn. For the light of Christ, our saint, has shown, be our strength when we are old. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sights, to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Saint Pio of Petrelcina, together with our Lord Jesus Christ, you were able to withstand the temptation of the devil. You suffered the beatings and the oppressions of the demon of hell, who wanted to have you abandon your journey of holiness. We beg you to pray for us, so that with your help and the help of all the saints in heaven, we will be able to find the strength to overcome sin and evil, and to persevere in our faith until the day of our death. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Tender and most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously bless your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified, as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life,
With all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamipi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin nunya namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng mga paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Saliwat Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, ngunyan biyernes sa duwang simana ning Adviento. Ang sa tuya pong mas intentions, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni na Rosario B. Watiwat, Agnes Arimado, Angie Maniago, Anonymous, Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Rose B. Asupardo Cantara and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rose B. Asupardo Cantara and family. Special man na kahagadan ni Marian Grace Torres. Prayer to pass the exam ni Diony Efepani Anduesa. Prayer for safe travel ni Renel Rosin. To pass the exam ni Sara Carino. Special man na kahagadan ni Jacqueline Rose Tanyada, Kristan Jenson Tanyada, Jimson Ronald Lee. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Corazon, dulot ni Jake Prades. Kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kay Justin Raymond Cansanyosa family. Para kay Robert Can Calderon family. Para sa kalag ni na Francisco Sr. Asin Maria Can Reñon family. Para kay Cipriana ni Feli and Henry Agripa and family. Para kay Jose ni Nilfa Lee and family. Para sa kalag ni na Juan Albert Asin Randy. Sa kahagadan dulot ni Lito and Astrid Tuangki and family. All Souls
ni Benita Ascanio and family, para kay David, dulot ni Edita, para kay Roland, ni Geraldine A. Teodoro and family, asin sa para sa kalag ni Cipriana, ni dulot ni Feli and Henry Agrippa and family, asin sa kalag ni Leon, asin sa death anniversary ni Romana, dulot kan de los Santos family.
Banwaan nin Diyos, mga tindog po ang gabos, asin awiton niyato, an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na mga kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Kristong kagurangnan ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu, Ako ang dan sa tuya mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdulot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangansya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirap manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, itugot mo sa imong banwaan na maghalat sa labi-labing pagpuka sa pagdatongkan sa imong bugtong na aki. Tanganing siring na siya nagtukdo bilang ginikanan kan sa mong kaligtasan, kaming mga nagpupuka maghidali na may mga nagliliwanag na ilawan sa iyang pagdatong. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Iyo'y ni ang sabi nin kagurangnan na sa imong paratubos, ang banal nin Israel. Ako ang kagurangnan sa indong Diyos, nagtutukdo sa indo kung ano ang marhay para sa indo. Pinapalakaw ko kamo sa dala na dapat nindong paglakawan. Kun kuta na kinuyog nindo ang sakong mga tugon, an sa indong kaugmahan makakabaing sa salog, an sa indong katiwasayan siring kuta na sa mga alon sa dagat. Kuta na nagdakol an sa indong mga aki siring sa baybay. An sa indong mga tinubo kuta na magdadakol siring sa banhi. Kuta na an sa indungaran day mapapara sagkod paman sa sakong atubang. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan magkakamit kan liwanag nin buhay. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay.
Paladan ang tawo na day nagsusunod sa hatol nin tampalasan, day naglalakaw sa dalanin para kasala, day nakikisumaro sa mga paralanghad, kundi ikinakaugma ang tugon nin Diyos, tugon na sa iyang pinaghurop-hurop aldaw banggi. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit ni kandiwanag nin buhay. Siya siring sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig. Minataon nin bunga sa kapanahonan, asin ang dahon dai naluluyos, mauswagan sa iyang pagkabuhay. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay. Bakong siring kay ni ang tawong tampalasan, ini nakakabaing sa ata na ipinapalid kan doros, binabantayanin kagurangnan andalan nin mga matanos, alagad andalan nin tampalasan sa iyang rinaraot. Ang mga nagsusunod sa imo kagurangnan, magkakamit kan liwanag nin buhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, babasahon kinuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, sa ano ko ikakabaing ang kapag-arakian na ini? Garusin na mga aki na nagtutukaw sa plaza, nagkukurahaw sa saindang kairiba. Tinutugtugan mi kamo ni maugma, alagad day kamo nagsasarayaw. Kami nananambitan, alagad day kamo naghaharaya. Kandumatong si Juan, na day nagkakakan asin day nag-iinom, nagsasabi na siya igwan ng demonyo. Kan magdigdi ang aki nin tawo na nagkakakan asin nagiinom, nagsarabi, paslo asin paraburat. Katuod kan mga parasingilin buhis asin kan mga parakasala. Alagad ang kadunungan ng Diyos nahahayag na matanos huli kan sa iyang mga gibo. Ang maray na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aldaw giraray sa indo gabos mga tugang. Sa binasar tapos ang unyan, ginamit kan kagurangnan an imahin kan mga aki. Sabi niya digdi, sa ano ko ikakabaing ang kapag-arakian na ini, ganusin da mga aki na nagtutukaw sa plaza, nagkukurahaw sa saindang mga kairiba. Mga tugang, sa ibabaga po na gospel account, several times na ginamit kan kagurangnan an imahin kan mga aki. Tanganing ikapahayag niya ang sarong magayuno na kalidad na dapat igwa bako sanaan mga aki, kundi nas na dapat igwa minsan kitang mga darakula na an kalidad nin kapakumbabaan. Asin itinukdo baka sa satuyan ni Kristo na ang pagiging childlike sarong kalidad
nakaipuhan tatanganing makaligtas kita. Iba man baga po so kahulugan da akan childlike sa tataramo na childish. Kita minsan gururang na kunyaon sa satuya ining kapakumbabaan, kunyaon sa satuya ining kalinigan in puso, nagiging childlike kita. Alagad mga tugang, kay puan na i-acknowledge ta na bako man gabos talaga good qualities ang mailing ta sa sarong aki. Ninulita minsan mga aki, may bad qualities man. But mostly kan sa indang bad qualities o gabos gayon, bako man inulit ta maraot sindang tawo, alaga dinuli kan immaturity kan mga aki. O ang mga aki baga, nugad may tendency na maging selfish. Ang mga aki nugad may tendency maging very stubborn. May mga aki nugad nagadidipisilo sa wayon. May mga aki minsan na nagiging unreasonable. May mga aki na nugad an sa iyang aksyon gariday mo masabutan kung natataginigimo niya iyan na bakong gikan sa tamang rason, bakong gikan sa tamang prinsipyo o pagsabot. Siyempre, ninulit ang mga aki pa kaya, hali nga ni sa immaturity. Mga tugang, iyon gayo iyan ang kahulugan kan binasa ta sa ngunyan. Ang riparo kan kagurangnan sa binasang ebanghelyo, bako itong good qualities kan mga aki, alagad itong mga negative qualities kan mga aki. Alagad mga tugang, ang pigpapahayag kan kagurangnan sa ebanghelyo, bako na marahay ini mga negative qualities. Alagad na pinapahayag niya na ining mga negative qualities kan mga aki, nugad yaon man sa sato na mga gurang, daibali sa mga aki, ta mga immature pangani, pero kung sa mga gurang, yaon ini mga negative qualities kan mga aki, gani mas makamundo iyan na realidad. Ang pagiging selfish, ang pagiging very stubborn, ang pagigitang kapritsoso, ang pagigitang unreasonable sa satuyang mga gawi-gawi, sa satuyang pag-uugali. Namumutag ko mga tugang, saro po ining dakulang challenge sa satuya gabos, ninulitaan bagay na ini realidad managad sa kinaban. Dakulon baga po ang mga Katoliko na very stubborn talaga. Minsan aram ta ang tama, pigigibo ta ang sala. Minsan aram ta kung ano ang katukduan kan simbahan, kung ano ang katukduan kan Dios, pero kabaliktadan ka anugad ang satuyang aksyon, ang satong pigigibo. Aram ta ang mga responsibilidad ta, pero nagiging pabaya kita. Aram ta kung ano ang mga pinanugaan ta, pero dahi kita nagiging totoo o dahi ta piguutob ang satuyang mga pinanugaan. Mga tugang, saro ining imbitasyon sa sato, na lugudaan aksyon ta, dapat nakagamot sa tamang pagsabot, nakagamot sa kristyanong prinsipyo, nakagamot sa satuyang pagtubod. Kaya nga ni baga po sabi di sa last part kan gospel, sabi kan kagurang nandigdi, ang kadunungan ng Diyos nahahayag na matanos, huli kan sa iyang mga gibo. Siring man po sa sato, ang pagtubod mahahayag sa kinaban na ninulit na dapat ini naiiling sa satuyang gibo. Sabi baka po sa pelikulang Spider-Man, it is not who you are, but it is what you do that defines you. Ang satuyang identity, bako sa nakon, ano ang estado mo sa pagkabuhay. Alagad, ang sa imong ginigibo, saro ining bagay, na minadeterminar kan sa imong tunay na pagkatawo. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa kawasinan sa indong atang, ako unman kan Diyos na makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami papagkanigwa sa imo ang mga pamibi asin atang kan samuyang kapakumbabaan asin kun sa inmayong maninigo an ano manatabang kan gibong marahay ang tabayanan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan huli ki Kristong kagurangnan Amen. an kagurangnan mapa sa indo Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurang, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat na danayasin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na sindaing kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juanan sa iyang pagabot, itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, kaibakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Kagurang na ni kananggad ang banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siling man baka pamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Aya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararulugod, huli ka ni Espiritu Santo. Ama, ginumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibania asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nakangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa indo ang katuninongan. Nagpapara kan mga kasalan inaban, kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kan
kasalan kan kinaban, tawi kami ni katulinongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, panadan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan bako Bako akong akong maninigo na na ika ikamagdako magdako sa sa sakuyang kuyang harong, harong. alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumaya. At amanin manlugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Lumibi kita. Kaurangan nangangayong-ayo kami na nakikimaherak sa imo. Kaming mga nabasog kan kakanon na banal. Takaning sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukdoan mulugod kaming maging madonong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin maging dayupot sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.